dzisiejszym odcinku będziemy robić karmnik dla ptaków z Lego Friends. No, jak potrzebne nam będą. Pokażę wam tak. Takie raz, dwa, trzy, 6 takich białych. 4 takie okrągłe. 1 patyczek. 2 takie małe, jedne pojedyncze. 2 takie duże i 3 takie podwójne, które je łączą, takie czerwone. I to 3. Tak. 2 takie. Do tego jeden taki trójkątny. Jedno takie i jedno takie. 2 takie. 2 takie. 2 takie i jeden taki. Robimy do roboty. Bierzemy takie. Na bokach kładziemy tak. Kładziemy obok. Weszło nam tak. Bierzemy patyczek. Kładziemy. To jest jedno na drugie. Wkładamy do środka. Bierzemy ten drugi. Ten mały. Kładziemy z tyłu całą wszystko obok. A obok niego te białe, małe. Bierzemy takie. Kładziemy na rogi. Te 2 dajemy tutaj. Wychodzi tak. Bierzemy to. Kładziemy na te 2 małe czerwone. Te dajemy na boki. Nam dokładnie tak. Teraz te 2. Jak jest tak. Nie wiecie, co będziemy robić? Ściągamy. Jak jest to? To dajemy te 2 na rogi. Wychodzi. O, tak myślicie? Też nie. Żartuję. Tak jak było przedtem. A ten trójkątny. No i środek. I wyszli nam doszedł. Czepiamy to tak. Wyszło. Padam, taki domek. Czepiamy go. Tam gdzie chcecie mieć przód.